Uposathakaraṇato pubbe navavidhaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Dandanasamājanañca tathā paṭibujjhilānañca āsanapaññapanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhapanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva akatuposathānaṃ pārisuddhiyāpi āharaṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnamovādo cāti. Tattha purimāni cattāri bhikkhūnaṃ vattaṃ jānanti ārambhikehipi bhikkhūhipi katāni pariniṭṭhitāni honti chandāharaṇapārisuddhiāharaṇapanna imissaṃ sīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijahetvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi. Utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkantaṃ ettakaṃ āvasittanti. Evaṃ acchakkhānaṃ utūnīdha pana sāsane hemantagimhavassānānaṃ vasena tīṇi honti. Ayaṃ hemantutu asmiñca pana utumhi aṭṭha uposathā. Iminā pakkhena eko uposatho sampatto satta uposathā āvasiṭṭhā iti. Evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathake uposathatthāya sannipatitā bhikkhū ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana uposathake cattāro bhikkhū sannipatitā honti iti. Evaṃ sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ natthi tāni natthi iti. Sakaraṇokāsānaṃ pubbakaccānaṃ katattā nikkaraṇokāsānaṃ upakaccānaṃ pakatiyā pariniṭṭhitattā evaṃ taṃ navavidhaṃ pubbakaccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbakacce sateso divaso catuddasī paṇṇarasī samaggīnamaññataro yathā ca divaso paṇṇaraso yāvatikā ca bhikkhū kammappattā yā saṅghuposathārahā cattāro vā tato vā atirekā pakatattā pārājikaṃ anāpannā saṅghena anukkhettā. Te ca kho hatthapāsaṃ avijahetvā ekasīmāyaṃ ṭhitā tesañca vikālabhojanavasena vatthusabbhāgāpattiyo ce na vuccanti tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavasena vajjetabbo koci vajjanīyapuggalo ce natthi. Evaṃ taṃ uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti. Kātuṃ yutarūpaṃ uposathakammassa pattakallattaṃ viditvā idāni kariyamāno uposatho saṅghena anumānetabbo pubbakaraṇapubbakaccāni samāpetvā te sattāpattikassa samaggassa bhikkhusaṅghassa anumatiyā pātimokkhaṃ uddisatuṃ ārādhanaṃ karoma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho acyuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho uposathaṃ kareyya pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakaccaṃ pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetha pātimokkhaṃ uddisessāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti so āvikareyya asantiyā āpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ tuṇhībhāvena kho panāyasmante pārisuddhi vadissāmi. Yattha kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anussāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhā na santi āpatti āvikātabbā āvikatā hissa phāsu hoti. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā. Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā. Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Nidānuddeso niṭṭhito. Tatreme cattāro pārājikā dhammā tesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ apaccakkhāya dupalāyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ pariseveyya antamaso tiracchānagatāyapi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnādāyasaṅkhātaṃ ādiyeyya yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā haneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā corosi bālosi mūḷhosi thenosīti tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya satthahārakaṃ vāssa pariyeseyya maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya maraṇāya vā samādapeyya ambho purissakaṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena matante jīvitassa yoti iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya maraṇāya vā samādapeyya ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ samūdhācareyya iti jānāmi iti passāmīti tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya ajānamevaṃ āvuso vācaṃ chīnaṃ me apāsaṃ, passāmi tucchaṃ vesāvalī labhanti aññatra adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Tathā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhate bhikkhuhi saddhaṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcettāni 120 aññatra supinantasaṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vippariṇattena cittena mātugāmena saddhaṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya hatthagāhaṃ vā veṇigāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vippariṇattena cittena mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāseyya yathā taṃ yuvā yuvataṃ methunūpasañhitahi saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vippariṇattena cittena mātugāmassa santike attakāmapāricariyāya vānaṃ bhāseyya etadaggaṃ bhagini pāricariyāyaṃ yā mādisaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyyāti methunūpasañhitena saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya atthiyā vā purisāmataṃ purisassa vi iddhimataṃ jāyatane vā jaratane vā antamasottaṃ gaṇhikāyāpi saṅghādiseso. Saññācikāya pana bhikkhunā kuṭaṃ kārayamānena assāmikaṃ attuddesaṃ pamāṇikā kāretabbā, tattha taṃ pamāṇaṃ dīghastvā tassa vitattiyo sugata vitattiyā tiriyaṃ sattantarā bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthu desetabbaṃ anārambhaṃ sapparikkamaṇaṃ. Ārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ apparikkamane saññācikāya kuṭaṃ kāreyya bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya pamāṇaṃ vā attikkameyya saṅghādiseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthu desetabbaṃ anārambhaṃ sapparikkamaṇaṃ. Ārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ apparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto amūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya appeva nāma naṃ imaṃ mahābrahmacariyañcāveyyāti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto aññabhekkhiyassa adhikaraṇassa kiñci tesalesamattaṃ upādāya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya appeva nāma naṃ imaṃ mahābrahmacariyañcāveyyāti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā aññabhekkhiyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti koci tesalesamatto upādinnho koci tesaleso upādinnho upādiyā bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāya saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhediyā pāragāmiyā bhedanasaṃvattinikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādiyā paggayha tiṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: mā āyasmā samaggassa saṅghassa bhediyā pāragāmī bhedanasaṃvattinikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādiyā paggayha tiṭṭhasi. Sametāyasmā samaggena saṅgho hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvadāteyyaṃ samanubhāsitabbo. Tassa paṭinissaggāya yāvadāteyyañca samanubbhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalā, no ce paṭinissajjeyya saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti anuvattakā vakkavātake eko vā dve vā tayo vā te evaṃ vadeyyuṃ: mā āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci āvajjuṭṭhā, dhammavādī ceso bhikkhu, vinayavādī ceso bhikkhu, amhākañceso bhikkhu chandañca ruciñca ādāya voharati, jānati no bhāsati, amhākampetaṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhū evamāsu vacanīyā: mā āyasmanto evaṃ āvajjuṭṭhā, na ceso bhikkhu dhammavādī, na ceso bhikkhu vinayavādī, mā āyasmantānaṃ pasaṅkape ruccittha, sametāyasmantānaṃ saṅghena, samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva paggaṇheyyuṃ. Te bhikkhū bhikkhūhi yāvadāteyyaṃ samanubhāsitabbā, tassa paṭinissaggāya yāvadāteyyañca samanubhāsiyamānā taṃ paṭinissajjeyyuṃ, iccetaṃ kusalā, no ce paṭinissajjeyyuṃ saṅghādiseso. Bhikkhu paneva dubbacajātiko uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ avacanīyaṃ karoti: mā maṃ āyasmanto kiñci āvajjattha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ahampāyasmante na kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, viramatthāyasmanto mama vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamāsu vacanīyo: mā āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ ākāse vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu, āyasmāpi bhikkhū vadatu sahadhammena, bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhantu sahadhammena, evaṃ saṃvattehi tassa bhagavato parisāyāti. Taṃ aññamaññavacanena aññapaññavuṭṭhāpanena. Te evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvadāteyyaṃ samanubhāsitabbo, tassa paṭinissaggāya yāvadāteyyañca samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalā, no ce paṭinissajjeyya saṅghādiseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kuladūsako pāpasamācāro, tassa kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni ca tena tuttāni dissanti va suyyanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamāsu vacanīyo: āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni cāyasmatā tuttāni dissanti ceva suyyanti ca, pakkamatāyasmā imamhā vāsā lanti, etha vesanā. Te evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno Te bhikkhū evaṃ vateyya: Chandagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino ca bhikkhū, tādisikāya āpattiyā ekañca pabbājenti, ekañca na pabbājenti. So bhikkhu bhikkhave evamassa vacanīyo: Mā āyasmā evaṃ avaca: Na ca bhikkhū chandagāmino, na ca bhikkhū dosagāmino, na ca bhikkhū mohagāmino, na ca bhikkhū bhayagāmino, āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulanīyāyasmattaduttāni dissanti ceva suyyanti ca, pākamatāyasmā imamhā vāsā haranti, etha vesananti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya. So bhikkhu bhikkhūhi yāvadāteyyaṃ samānubhāsitabbo, tassa paṭinissaggāya yāvadāteyyañca samānubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalā. No ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Uddhaṭṭhā kho āyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā nava. Paṭhamā paṭṭhikā: Cattāro yāvadāteyyakā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā yāvadehaṃ jānaṃ paṭicchadeti, tāvadehaṃ tena bhikkhunā akāmā parivatthabbaṃ. Parivutthaparivāsena bhikkhunā uttariṃ chārattaṃ bhikkhumānateyya paribbājitabbaṃ. Ciṇṇamānatto bhikkhu yathāseyya vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ āpeyya, so ca bhikkhu taseso bhikkhu āpetabbo, te ca kho gārayhā ayaṃ tattha sāmīciṃ. Tatthāyasma Tattha so bhikkhu āpetabbo, ekenapi ce ūno vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho āpeyya, so ca bhikkhu anāpeto, te ca bhikkhū gārayhā ayaṃ tattha sāmīciṃ. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Saṅghādiseso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmanā saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya dhammena saddhiṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmanā saddhiṃ eko ekāya raho paṭicchanne āsane alaṅkammaniye nisajjaṃ kappeyya dhammena saddheyyavacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, upāsikā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno kāretabbo, tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭicchannaṃ āsanaṃ hoti analaṅkammaniyaṃ, alañca kho hoti mātugāmaṃ duṭṭhullāheva ce obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugāmanā saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya dhammena saddheyyavacasā upāsikā disvā dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayampi dhammo aniyato. Uddhaṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Aniyatuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Niṭṭhitacīvarasaṅghaṃ bhikkhunā uposathasamaṅgadāne dasahāpāramaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ atikkāmeyya yato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasaṅghaṃ bhikkhunā uposathasamaṅgadāne ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena vūpavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasaṅghaṃ bhikkhunā uposathasamaṅgadāne bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā kappameva kāretabbaṃ, no cassa paripūreyya māsaparamaṃ tena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ ūnassa paripūreyya satiyā pacceseyya. Tato ce uttaraṃ nikkhipeyya satiyāpi pacceseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā pūrṇacīvaraṃ dhovāpeyya vā rajāpeyya vā ākulāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthattocīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivattakā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikaṃ gahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: acchinnacīvaro vā hoti, acchinnacīvaro vā hoti, naṭṭhacīvaro vā, bhikkhu naṭṭhacīvaro vā, ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātiko gahapati vā gahapatānī vā bahūhi cīvare abhihaṭṭhuṃ pavāreyya santaruttapāramaṃ tena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ, tato ce uttariṃ sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa gahapatissa vā gahapatāniyā vā cīvaracetāpanaṃ upakkhaṭaṃ hoti, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā addhānāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tattha te so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvaravikappaṃ paccayā. Dhātuvattamānaṃ āyasmā iminā carā cetapanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā caraṃ cetapetvā ājātihiṃ kalyāṇaṃ kammayantaṃ upādiya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhu paneva uddissa uppannam aññātakānaṃ gahapatinaṃ vā gahapatānīnaṃ vā paccekacaracetapana upakkhaṭā honti. Imehi mayaṃ paccekacaracetapanehi paccekacarāni cetapetvā attānamaṃ bhikkhuṃ caraṇaṃ ājātisamatiṃ. Tattha tisso bhikkhu pubbe appavāri attānamaṃ bhikkhuṃ caraṇaṃ cīvarehi ājātisamati. Tatra ājātisamitiṃ. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya. Dhātuvattamānaṃ āyasmanto imehi paccekacaracetapanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā caraṃ cetapetvā ājātitha ubho vasantā ekena te kalyāṇaṃ kammayantaṃ upādiya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhu paneva uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā dūtena caracetapanaṃ pahiṇeyya. Iminā caracetapanena caraṃ cetapetvā attānamaṃ bhikkhuṃ caraṇaṃ ājātihīti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa caracetapanaṃ āpetaṃ, paṭiggaṇhātu āyasmā caracetapananti. Tena bhikkhunā so dūto evamassa vacanīyo: Na kho mayaṃ āvuso caracetapanaṃ paṭiggaṇhāma, carañca gāmyaṃ kālena kappeyyanti. So ce tena bhikkhunā so dūto evamassa vacanīyo: Na kho mayaṃ āvuso caracetapanaṃ paṭiggaṇhāma, carañca gāmyaṃ kālena kappeyyanti. Cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma. Cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma, kālena kappeyyanti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Adhipanāyasmato koci veyyāvacca karoti. Cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakāro niddisitabbo ārāmiko vā upāsako vā, eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti. So ce dūto taṃ veyyāvaccakāraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakāraṃ niddisi, saññatto so mayā upasaṅkamato āyasmā kālena cīvarena taṃ ājātisetīti. Cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakāro upasaṅkamitvā dvattikkhattuṃ codetabbo sāretabbo, atho me āvuso cīvarenāti dvattikkhattuṃ codayamāno sārayamāno iccetaṃ taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya. Iccetaṃ kusalaṃ no ce catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ iccetaṃ kusalaṃ no ce abhinipphādeyya catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. Catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūto uddissa tiṭṭhamano taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya. Iccetaṃ kusalaṃ no ce abhinipphādeyya, tato ce uttariṃ vāyamamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce abhinipphādeyya, yatassa caracetapanaṃ āpetaṃ tattha samaṃ vā gantabbaṃ dūto vā pāhetabbo. Yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhuṃ uddissa caracetapanaṃ pahīnetha, na taṃ tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anupādeyuṃ. Chandāyasmanto sakaṃ mā vo sakaṃ vināseti, ayaṃ tattha samīciṃ. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyamissakaṃ santhataṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ santhataṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārayamānena dvebhāgā suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ ādātabbaṃ, tatiyaṃ odātānaṃ catuddaṃ gocariyānaṃ. Anādā ce bhikkhu dvebhāge suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ tatiyaṃ odātānaṃ catuddaṃ gocariyānaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārāpetvā chappasmiṃ dhāretabbaṃ, orena ce channaṃ vā channaṃ taṃ santhataṃ vissajjetvā vā avissajjetvā vā aññaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisetanasanthataṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasanthatassa sāmantā sugatavidatthi ādātabbā duppannakāraṇāya. Anādā ce bhikkhu purāṇasanthatassa sāmantā sugatavidatthiṃ navaṃ nisetanasanthataṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva atthanamakā parippannassa eḷakalomani uppajjeyyuṃ ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni, paṭiggahetvā te yojanaparamaṃ sahatthā hāretabbāni asante hārake. Tato ce uttariṃ hareyya asantepi hārake nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya eḷakalomani dhovāpeyya vā rajā Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā eḷakalomani dhovāpeyya vā rajāpeyya vā vichadāpeyya vā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūparajataṃ uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā opanayakkhattaṃ vā sādiyeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyavikkayaṃ samāpajjeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavaggo dutiyo. Dasāhaparamaṃ atirekapatto dhāretabbo taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañcabandhanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetapeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nissajjitabbo. Yo ca tassa bhikkhuparisāya pattapariyanto so ca tassa bhikkhuno padātabbo ayaṃ te bhikkhu patto yāva bhedanāya dhāretabboti, ayaṃ tattha samīciṃ. Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ paṭisāyanīyāni bhesajjāni, seyyathīdaṃ: sappenovinitaṃ telaṃ madhupaṇītaṃ, tāni paṭiggahetvā sattāhaparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Māso seso kumbhaṇḍantaṃ bhikkhunā vassikasāṭikā cīvaraṃ pariyesitabbaṃ. Aḍḍhamāso seso kumbhaṇḍantaṃ katvā nivāsetabbaṃ. Orena ce māso seso kumbhaṇḍantaṃ vassikasāṭikā cīvaraṃ pariyeseyya, orenaḍḍhamāso seso kumbhaṇḍantaṃ katvā nivāseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmañcīvaraṃ datvā kupitvā anattamano acchindeyya vā acchindāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ suddhaṃ viññāpetvā tantā vā yehi cīvaraṃ vā yāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātako gahapati vā gahapatanī vā tantā vā yehi cīvaraṃ vā yāpeyya, tathā ce so bhikkhu pubbe appavārito tantā vā ye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ ābhajeyya, idaṃ kho āvuso cīvaramaṃ uddissa viyyati: āyatañca karotha vuṭṭhatañca appītañca suvītañca suppavāyitañca suvilekhitañca suvidajjetañca karotha, appeva nāma mayampi āyasmantānaṃ kiñcimataṃ anupaddajjeyyāmāti. Evañca so bhikkhu vatvā kiñcimataṃ anupaddajjeyya, antamaso panipatamātampi, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dasāhānāgataṃ kati katemāsi puṇṇamaṃ bhikkhuno paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya, accekaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā yāvacīvarakālasaṃyaṃ nikkhipitabbaṃ, tato ce uttariṃ nikkhipeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. ไม่ aññatra yāva upavassaṃ kho เลย ขึ้นบน Upavassaṃ kho bhikkhu yāni kho Upavassaṃ kho pana katika Dasāhānāgataṃ ใหม่ Dasāhānāgataṃ kati katemāsa puṇṇamaṃ bhikkhuno paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya, accekaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā yāvacīvarakālasaṃyaṃ nikkhipitabbaṃ, tato ce uttariṃ nikkhipeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana katikapuṇṇamāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni saparibhāyāni tathārūpesu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya, siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo tena cīvarena vuppavāsāya, chārattaparamantena bhikkhunā tena cīvarena vuppavasitabbaṃ, tato ce uttariṃ vuppavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nissaggiyā pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sampajānamusāvādे pācittiyaṃ. Omasavādे pācittiyaṃ. Bhikkhuphesuññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ padaso dhammaṃ vāceyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttaradvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmenaṃ sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttarāya pañcavācāya dhammaṃ deseyya aññatra viññunā purisavuggahena, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttaramanussaṃ dhammaṃ āroceyya, bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa tuṭṭhulaṃ āpattiṃ anupasampannassa āroceyya aññatra bhikkhusammatiyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ khaṇeyya vā khaṇāpeyya vā, pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Bhūtakāmapāṭhabyatayā pācittiyaṃ. Aññavātake vihesake pācittiyaṃ. Ujjhāpanake khiyyanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā patthaṃ vā bhisaṃ vā kocchaṃ vā ajjhokāse santharitvā vā santharāpetvā taṃ pakkamanto neva uddhareyya na uddharāpeyya anāpajjaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā taṃ pakkamanto neva uddhareyya na uddharāpeyya anāpajjaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānaṃ pubbupagataṃ bhikkhumanopaगaccha seyyaṃ kappeyya, yassa sambādho bhavissati so pakkamissatīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupetvā anattamano saṅghikā vihārā nikkaḍḍheyya vā nikkaḍḍhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāso kareyya hajjapāṭikaṃ mañcaṃ vā patthaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipajjeyya vā, pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāvadvārakosā akalaṭṭhapanāya ālokasandhiparikammāya dvādisāṭṭhanassa pariyāyaṃ appaharite ṭhitena adhiṭṭhātabbaṃ. Tato ce uttariṃ appaharitepi ṭhito adhiṭṭhaheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tinaṃ vā mattikaṃ vā sañceyya vā sañcāpeyya vā, pācittiyaṃ. Bhūtakāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo āvatteyya, pācittiyaṃ. Sammato ca bhikkhu atthaṅgate suriyo bhikkhuniyo āvatteyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo āvatteyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānā hoti bhikkhunī, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Āmisahetu bhikkhū bhikkhuniyo āvattantīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra pārivattakā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sabbheyya vā sabbābheyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ saṃvidhāya ekaddhānamāgaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi aññatra samayā pācittiyaṃ, tatthāyaṃ samayo satthagamanīyo hoti maggo, sāsaṅkasammato sappaṭibheyo, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ saṃvidhāya ekaṃ nāvaṃ abhirūheyya uddhaṃgamineṃ vā adhogamineṃ vā aññatra tiriyaṃ taraṇāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunīparipācitaṃ panipātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbekehi samārambhā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko avasatthapāṇḍo bhuñjitabbo, tato ce uttariṃ bhuñjeyya pācittiyaṃ. Gaṇabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ, tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarāhārasamayo addhānagamanasamayo nāvābhirūhanasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo, ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ, tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarāhārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kulaṃ upagataṃ pūveheva mantheheva abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā dvattipatthe pūre paṭiggahetabbā, tato ce uttariṃ paṭiggaṇheyya pācittiyaṃ. Dvattipatthe pūre paṭiggahetvā tato nīharitvā bhikkhūhi saddhiṃ saṃvibhajitabbaṃ, ayaṃ tattha samīciṃ. Yo pana bhikkhu puttavī pavārito anatirittaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khāteyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ puttaviṃ pavāritaṃ anatirittena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, handa bhikkhu ca khāda vā bhuñja vāti, jānaṃ asādhanāpekkho puttasmiṃ pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khāteyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khāteyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni paṇītabhojanāni nisīyathittaṃ sippi nivedanitaṃ telaṃ madhu manittaṃ maccho maṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ mukhadhāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakatontabhāṇā pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu acelakassa vā paribbājakassa vā paribbājikāya vā sahatthā khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā dadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Ehāvuso gāmaṃ vā nigamaṃ vā piṇḍāya pavisā samādaye tassa dāpetvā vā adāpetvā vā uyyojeyya, gacchāvuso, na me teyya saddhiṃ kathā vā nisajjā vā phāsu hoti, ekakasmekatha vā nisajjā vā phāsu hoti, te etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anupagacca nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāminā saddhiṃ raho paricchane āsane nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāminā saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantito sappato samāno santaṃ bhikkhuṃ anappaccā purebhattaṃ vā pacchābhattaṃ vā kulesu cārittaṃ āpajjeyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Agilānena bhikkhunā cātumāsapaccayapavāraṇā sāditabbā aññatra punappavāraṇāya aññatra niccapavāraṇāya, tato ce uttariṃ sādiyeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu uyyuttaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya aññatra tathārūpapaccayā pācittiyaṃ. Siyā ca tassa bhikkhuno kociteva paccayo senāgamanāya dvirattatirattaṃ, tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ, tato ce uttariṃ vaseyya pācittiyaṃ. Dvirattatirattaṃ ce bhikkhu senāya vasamāno uyyodhikaṃ vā balāhakaṃ vā senābyūhaṃ vā anīkadassanaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Acelakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulapattottake pācittiyaṃ. Udake hasadhamme pācittiyaṃ. Anādariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ pasampeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno visappāṇapekkho cutaṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā aññatra tathārūpapaccayā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu odānadhammasaṃ nahāyeyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo diyāthomaso seso kumbhaṇḍānañca vāsavassā paṭhamo māso uccete aḍḍhateyyamāse uṇhasamayo pariḷāhasamayo gilānasamayo kammasamayo addhānagamanasamayo vātavuṭṭhisamayo, ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇaṃ duppāṇakaraṇānaṃ aññataraṃ duppāṇakaraṇaṃ ādātabbaṃ nīlaṃ vā kaddamaṃ vā kāḷasamaṃ vā. Anādā ce bhikkhu tiṇṇaṃ duppāṇakaraṇānaṃ aññataraṃ duppāṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā saṅgamanāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā sāmaṃ cīvaraṃ vikkhapetvā apaccuddhārakaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ nisīdanaṃ vā succaggaraṃ vā kayapaṇḍanaṃ vā apanidheyya vā apanidhāpeyya vā antamaso hesāpekkhopi pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathādhammaṃ nihatādhikaraṇaṃ punakamme ukkareyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jānaṃ duṭṭhullaṃ āpattiṃ paṭicchādeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ ūnavisattheva Uposathavasaṃ puggalaṃ upasampādeyya, so ca puggalo anupasampanno, te ca bhikkhū gārayhā idaṃ dasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānanteyyasatthena satthaṃ saṃvidhāya ekaddhānamākampati, pacāya antamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena satthaṃ saṃvidhāya ekaddhānamākampati, pacāya antamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānīmi yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te parisevataṃ nālaṃ antarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āyasmā evaṃ avaca, mā bhagavantaṃ abhicchakkhī, na hi sādhu bhagavato abhakkhānaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya: Anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva pakaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyañcāyasmānubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañcesmānubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccettaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāvādinā bhikkhunā akatthānuddhaṃsena taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissaṭṭhena satthaṃ sambhuñjeyya saṃvaseyya vā sahāvaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Samaṇuddeso pace evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānīmi yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. So samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āvuso samaṇuddesa evaṃ avaca, mā bhagavantaṃ abhicchakkhī, na hi sādhu bhagavato abhakkhānaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya: Anekapariyāyena āvuso samaṇuddesa antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so samaṇuddeso bhikkhūhi vuccamāno tatheva pakaṇheyya, so samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Ajjatake te āvuso samaṇuddesa satthā, ajjatake te Na ceva so bhagavā satthā appaṭisevitabbo, yampi caññe samaṇuddesa labhante bhikkhūhi saddhaṃ dvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ, sabbete natthacarapāre vinassati. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathā nissaṭṭhaṃ samaṇuddesaṃ upalāpeyya vā upaṭṭhāpeyya vā sambhuñjeyya vā sahāvaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Sappāṇakavaggo. Sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya: Na tāvāhaṃ āvuso etasiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāva nāññaṃ bhikkhuṃ ñattaṃ vinayadharaṃ paripucchāmīti, pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paribujjitabbaṃ paripañhitabbaṃ. Ayaṃ tattha sāmīciṃ. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Kiṃ panīmehi gottanugottakehi sikkhāpadehi odātehi yāvadeva kukkuccāya vihesāya vilekhāya saṃvattantīti sikkhāpadavivaṇṇanake, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anavadhammasaṃ pātimokkhe uddissamāne idāneva kho evaṃ vadeyya: Idāneva kho ahaṃ jānāmi ayampi kira dhammo suttāgato suttapariyāpanno anavadhammasaṃ uddesaṃ āgacchatīti. Tañce bhikkhuṃ vā aññe bhikkhū jāneyyuṃ nissannapubbaṃ iminā bhikkhunā duttakaduṃ pātimokkhe uddissamāne ko pana vādo bhayyoti, na ca tassa bhikkhuno aññāṇakena mutti atthi, yañca tattha āpataṃ āpanno tañca yathādhammo kāretabbo, uttariñca sammoho āropitabbo tassa te āvuso alābhā tassa te dulābhaṃ, yaṃ dhammaṃ pātimokkhe na sādhukaṃ adhigatavā manasikāro Yaṃ pātimokkhe uddissamāne. Yaṃ pātimokkhe uddissamāne na sādhukaṃ adhigatavā manasikarosīti, idaṃ dasmiṃ mohanake, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano pahārantatteyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano talasattikaṃ uggaṇheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghādisesi anuddhaṃseyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca kukkuccaṃ upādāyeyya, idesa mohatampe abhāso bhavissateti, etadeva paccaṃ karitvā nāññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanachādanaṃ kalahachādanaṃ vivādāpanaṃ upāsataṃ dadeyya, yaṃ ime bhaṇissanti taṃ sossāmīti, etadeva paccaṃ karitvā nāññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchākheyadhammaṃ apaceyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchayakathāya vattamānāya chandaṃ adato uṭṭhāyāsanā pakkameyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchākheyadhammaṃ apaceyya, yathā santataṃ bhikkhu saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmenteti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya, pācittiyaṃ. Pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo. Aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu arañño gateyya samuddavisattassa aniggantāraccake aniggataratanake pubbe appaṭisaṃvidito indakhīlaṃ atikkāmeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammataṃ vā ajjhārāmā vā ajjhāvasathā vā. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammataṃ vā Aññatra ajjhārāmā vā. Aññatra ajjhārāmā vā. Ajjhāvasathā vā uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasammataṃ vā aññatra ajjhārāme vā. Ratanasammataṃ vā ajjhārāme. Ajjhārāme vā ajjhāvasathe vā uggahetvā vā uggahāpetvā vā nikkhipitabbaṃ, yassa bhavissati so harissatīti, ayaṃ tattha sāmīciṃ. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā vikāle gāmaṃ paviseyya aññatra tathārūpā accāyikā karaṇīyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimayaṃ vā dantamayaṃ vā visāṇamayaṃ vā sūcigharaṃ kārāpeyya bhedanakaṃ, pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamānena aṭṭhaṅgulapatakaṃ kāretabbaṃ sugataṅguline aññatra heṭṭhimāya aṭanāya, taṃ atikkāmayato chedakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tūluṇṭhaṃ kārāpeyya uddālanakaṃ, pācittiyaṃ. cetiyaṃ nisetanaṃ pana bhikkhunā kariyamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ. Tattha taṃ pamāṇaṃ dīghassa dve vitattiyo saṃyuttā vitattiyā tiriyaṃ tiyāthaṃ dasā vitattii. Taṃ atikkāmayato chedanaṃ pācittiyaṃ. Kaṇḍoparicchedaṃ pana bhikkhunā kariyamānena pamāṇikā kāretabbā. Tattha taṃ pamāṇaṃ dīghassa catasso vitattiyō saṃyuttā vitattiyā tiriyaṃ dve vitattiyo. Taṃ atikkāmayato chedanaṃ pācittiyaṃ. Vassikasīlakaṃ pana bhikkhunā kariyamānena pamāṇikā kāretabbā. Tattha taṃ pamāṇaṃ dīghassa cha vitattiyō saṃyuttā vitattiyā tiriyaṃ aṭṭhattiyā. Taṃ atikkāmayato chedanaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sukatacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya atirekaṃ vā chedanaṃ pācittiyaṃ. Tatretaṃ sukatassa sukatacīvarappamāṇaṃ dīghassa nava vitattiyō saṃyuttā vitattiyā tiriyaṃ cha vitattiyo. Idaṃ sukatassa sukatacīvarappamāṇaṃ. Rattanavako navamo uddhaṭṭhako āyasmato dvenavuti pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā. Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā. Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ pavatteyya hatthato khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahadhattaparikkahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā garaṃ āvusadhammaṃ āpajjaṃ asappāyaṃ paridesaneyyantaṃ paṭidesemīti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitabbā honti. Tattha ce bhikkhunī vosāsamānarūpā ṭhitā honti, idha sūpaṃ detha, idha odanaṃ dethāti. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī apasādetabbā apasakatā vā bhikkhunī yāva bhikkhū bhuñjatīti. Ekassapi ce bhikkhuno na paripūreseyya taṃ bhikkhunaṃ apasādetuṃ apasakatā vā bhikkhunī yāva bhikkhū bhuñjatīti. Paṭidesetabbaṃ tehi bhikkhūhi garaṃ āvusadhammaṃ āpajjimhā sappāyaṃ paridesaneyyantaṃ paṭidesemāti. Yāni kho panātāni sekhāsammatāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekhāsammatesu kulesu pubbe animantito akiḷino khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahadhattaparikkahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā garaṃ āvusadhammaṃ āpajjaṃ asappāyaṃ paridesaneyyantaṃ paṭidesemīti. Yāni kho panātāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe aparisaṃ viditaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā ajjhārāme sahadhattaparikkahetvā akiḷino khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā garaṃ āvusadhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ paridesaneyyantaṃ paṭidesemīti. Uddhaṭṭhako āyasmato cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā. Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā. Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pāṭidesanīyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto sekkhiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ parūpessāmīti sikkhā karaṇīyā. Supate janā antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Supate janā antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Oghatacakkho antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Oghatacakkho antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Oghatakkāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oghatakkāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyapacchālakā appasato antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasato antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyapacchālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyapacchālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bahupacchālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bahupacchālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsapacchālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsapacchālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na gabbhagato antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na gabbhagato antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na okuṇṭhito antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na okuṇṭhito antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkuṭikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Chappisate sarūpā sakkaccaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaññī paṇḍitāpattaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ paṇḍitāpattaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samathettakaṃ paṇḍitāpattaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaññī paṇḍitāpattaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sapadānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na dhopato omadditvā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanena paṭicchādessāmi bhiyyo kamyantaṃ upādāyāti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā, na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā, na sūpaṃ vā odanaṃ vā akiḷino attano atthāya viññāpetvā bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjhānasaññī paresaṃ pattaṃ olokessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nātimahantaṃ kabaḷaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ ālopaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na anāhare kabaḷe mukhadvāraṃ vivarissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sakabaḷena mukhena byāharissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na paṇḍukhepakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kapālāvacchedakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na avagaṇḍakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthaniddhunakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sitthāvakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na cappucappukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na surusurukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na patanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na othanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sāmisena hatthena pānīyathālaṅkaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na saseṭṭhakaṃ pattadhovanattarakhade chaḍḍessāmīti sikkhā karaṇīyā. Sāmataṃsā bhojanapaṭisaṃyuttā. Na chattapāṇissa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na daṇḍapāṇissa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na satthapāṇissa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na satthapāṇissa gilānassa dhammaṃ desessāmīti Na satthapāṇissa gilānassa, na āvuḍḍhapāṇissa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pādukārūḷhassa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na upāhanārūḷhassa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na yānagatassa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sayanagatassa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya nisannassa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na veṭhitasesassa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na akuṇṭhitasesassa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na chamāya nisīditvā āsane nisannassa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na nīce āsane nisīditvā ucce āsane nisannassa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ṭhitā nisannassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na purato gacchanto pacchato gacchantassa gilānassa, na pacchato gacchanto purato gacchantassa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uppathena gacchanto pathena gacchantassa gilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Soḷasa dhammadesanāpaṭisaṃyuttā. Na ṭhitā agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na harite agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā khelaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na udake agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā khelaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Tayo pakkaṇakā. Uṭṭhātha kho āyasmanto sikheyya dhammā. Tatthāyasmanti pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sikheyya niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto satta adhikaraṇasamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇasamatthāya vūpasamāya sammukhāvinayo ṭhitabbo, sāṭhivinayo ṭhatabbo, amūḷhavinayo ṭhitabbo, padaññāya kāritabbaṃ, yebhuyyasikā, tasabhāpayyasikā, tenāva dhārakoti. Uṭṭhātha kho āyasmanto satta adhikaraṇasamathā dhammā. Tatthāyasmanti pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Adhikaraṇasamathā dhammā niṭṭhitā. Uṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ. Uṭṭhā cattāro pārājikā dhammā, uṭṭhā 13 saṅghādisesā dhammā, uṭṭhā dve aniyatā dhammā, uṭṭhā tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā, uṭṭhā dvenavuti pācittiyā dhammā, uṭṭhā cattāro pāṭidesanīyā dhammā, uṭṭhā sikhiyā dhammā, uṭṭhā satta adhikaraṇasamathā dhammā. Ettakantassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi samodamānehi āvivaṭṭapanti. Vuḍḍhāruddeso niṭṭhito. Bhikkhupātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ.